John chapter 19, verse 30. John chapter 19, verse number 30. Kuna natin na santuan nga surat. Idi nga rod na inumen ni Jesus, di suka. Kinunana, natong palen. Nga ti English kunana, it is finished, tetelestai, natong palen. Pagkukunekan tayo malaang kakapsat jay, may kalima, may kanem, kan may kapito. Iti ibaga na jay may kalima, nga kunana, Diyos ko, apay nga binaybay anak. Dayjay iti climax ken kang itingitan iti rigat na nga nagsagrap ti tuok kas dusa iti basol tayo nga tattao. Ket ijay ang kakabsat nga naisabit wano naibaklay amin ang kenkwana ti basol ti amin nga tattao. Ket idi ko na ti mawawak no nagdengag kay di mensahe di bomboradyo di rabi. According iti maysa nga nalaing nga mga adal iti Biblia, he suggested ket kunana ngano kano ti maysa nga tao ket kalpasan nga nagtrabaho ket nalpas na ti ubrana agtugaw ket alan na ti danom na tamarik na nan ti panakawaw ket ije nga uminom tapno mabang-aran. So they di pa nagsaon ni Apo Jesus nga kunana mawawak physically, ti anasawon physically, ket nalpasen kakabsat day nga panagibaklay. Tati kasunod na idi kunana nga uminumak man, nalpas ko ne, idi kalpasan nga uminom, ket numampay suka, ininom na lata, ti sumaruno nga imbagana, nalpasen. Natungpalen. This is a victor's shout. Pukaw ni Tata Victor. Ada ni Tata Victor dyan. It's a victor's shout. Pukaw ti maysa nga nagbalaygi. Pastor, ano dayta nga balaygi? Anat kay papanan na dayta nga balaygi nga impukaw ni Apo Jesus? It is finished. Di kaya't ko nga makita yung kakabsat. Deto'y panakailansan ni Apo Jesus, tinaituding nga wagas tapno mabayadan ti basol iti tao. Tata. No ape nga balaygi, deti panakailansan ni Kristo iti cross. Are you following? Ngamin kakabsat, adu nga episode pasamak nga ginandat ni Satanas nga lapdan ni Apo Jesus nga agturong iti cross. Ado. Tauray pa'y kakabsat di libro iti Genesis. Kat na ipadtudaytan. Idi kinibaga na kini Eva. May panggap ka DJ uleg. Kunana ka DJ uleg. Thou shalt bruise his heel and he shall bruise thy head. May sa isuna nga prophecy that indeed Jesus will die. There will be a Messiah, a Savior who will die for the sin of human race. Satan wanted to stop and hinder Jesus from getting into the cross to die for the sins of man. Nang rugiday tagakabsat, idisulisugan ni Satanas ni Apo Jesus. Amo iti may nga sulisog ni Satanas kini Apo Jesus. Kunana, alaman, no talaga, ngagpaypaysot ako na, tasao. Nga tumapwak ka, kat dagiti anghel, kat umaydagan to tapayaen, tapno uray tadapan mo, saan ngagdiso, di tayan tadaga. Alaman, challenge ni Satanas ni Apo Jesus. Kano kung may inaramid ni Apo Jesus di jay, kaijay kung mga natayan kakabsat, hanga nabayadan ti basol tayo. Sinupring ni Apo Jesus, dayjay, nga kunana, thou shalt not tempt the Lord thy God. Hamo nga sulusugan ti Apo a Diyos mo. Nagsaya at kakabsat aya, makita tayo nga DJ,
plano ti Diyos nga ni Kristo ket matay, si papanunot ni Apo Jesus nga uray adut sulisog ni Satanas, hanna nga diningdingeg di kitoy, ta nakapokus isuna, kadayjay kayat ti Apo nga aramidon na. Ehemplo kumamot kada tayo nga anak ti Apo, kada tayo nga namati kini Apo Jesus, nga amwen tayo, anyat pagayatan ti Apo, kada tayo nga aramiden tayo iti daytoy nga biyag, nga uray adut sulisog, nga uray adut dagiti problema, han tayo nga paapektaran padala, tas ipapanunot tayo nga mga rami jay kayat iti Apo. Mano kada tayo ti kasjay? Wano adu kada tayon kakabsat, nukas la train, rimwarkan yan tariles mon, kaputa na sulisog kati adu nga banag. Kat saan mon nga intuloy nga aramiden, kas kini Apo Jesus ituloy na, DJ kayat ti Ama nga aramiden na. Did you know that in John chapter 8, makita tayo ti account, nga ni Satanas kakabsat, kat, kasla detay, kinulding na di kito'y tattao, tapno batun da ni Apo Jesus, amuyo dayjay. There was an attempt by the people to stone Jesus. Kasi Satan wanted the people to stone him. Kat no kaday di kat nagbalegi, nga di kiti tao kat binatuda ni Apo Jesus, kat ijay nga natay, kas tao, kasanute pengarod nga maisalakan. Now, nakita yun data. Listen, earthly ministry of Jesus data. Nga mamuyo ka di kakabsat. Uray pa idi mayanak. Maladaga pelang. Anak ko na ni Herodes, papatayan nyo aming nga ubing agtawon dua agpababa. Taimpadamag kan kwa na dagiti masisirib nga lalaki. Nga kunada, kini Herodes, imay kami, taumay mimansaraken, iti na ito ding nga ari, dagiti Hudyo. Kakuna ni Herodes, ari? Sino nga ari? Ada ari mi, siyak ti ari ditoy. Sino ti kung kunada nga tanga ari? Kagkaputa di na kaya ti masapawan kan maagawan, nagkwerong ti panunot ni Herodes. Kat kunana nga minandar dagiti soldado na aming nga lalaki ngagtawan kasi tantantsaan na numunot tawon ni Apo Jesus kadaydi. Papatayan nyo. Ngam anat inaramid ti anghel ti Diyos. Binalaagan na ni Jose kay Egypto. So nga nayadayo ni Apo Jesus kadaydi nga panagkwerong ti panunot ni Herodes. So makita yung kakabsat. Nga adu nga attempts ni Satan, nga kayat na nga matay nga sikot ni Kristo, tapno nga dumanon sa J. Cruz, iso nga idinailansan ni Apo Jesus J. Cruz, impukkaw na, nalpasen, anak kayat na nga sawan, sa wakas. Sa wakas. Napagbalegyak amin, digito yung nga attempt ni Satanas, san iso na nga nagbalegi, kat siyak ti nagbalegi, nabayadan ng tibasol ti aming nga tao. Palakpakan tayo man ti Apo kakabsat. It was a victor shout. And it was also a victorious shout. Naimbalegyan nga panangipukaw. Naimbalegyan nga puta ti problema ti tao ket basol. The shout was the result of a finished work. He came to rescue people. Religion failed. Philosophy failed. Science failed. Moral works failed. Amin di gito yung akasla nakem panunot ken bunga ti kinalaing ken kinasikap ti tao ken sanda kabailan nga isalakan ti tao iti basol. Uray sino nga kalaingan ti kinasikap ken kinadiskartena hanna nga maisalakan ti tao iti basol. Dayjay laeng panakatay ni Kristo ti krus ti makabalin. Isu nga idi bagana, it is finished. He was saying, balaygi daytoy. Not only that, it was a valid shout. No valid ko na tayo kakabsat, saan laeng nga valid
Daydi nga pugkaw ni Kristo para kadagiti addaidi nga tattao nga sindadaan nga umawat keng kuana. But the validity of that victorious shout by a victor is valid even today. It applies to us today. Still valid. Han nga gaputan alpasan, daydi nga pasamak, ket piman de kitay mayanaken kalpasan di nga pasamak, ket baka amukay ti bukbukod yo. No di ka didimpukaw ni Kristo, it is finished. May isa nga transaction nga binayadan na, nga ti application na katsan lang nga valid ulitek, kadigidi adda nga sindada na umawat kingkwana, no di kat uray pa ita, aging ka sa nga malpas, dayto nga lubong, amin nga sindadaan nga umawat kingkwana, may apply lata kadakwada, dayjay nga binayadan ni Kristo iday krus. That's why the salvation that you have received is not expired, it is valid. Anyakit din kakabsat no expired nga papeles ta daging ka. Awang bisa na. If the certification and the paper that you claim to be legal is actually expired, then it helps you no good at all. It's useless. It's void and null. Praise the Lord. Dito klam-klamarin tayo nga, yes na isalakan ak. When adabiyag ko agna na yun, kat valid. Han nga expired. Kat gapoy ti dayta kakabsat, agyaman tay kuma iti apo. Malagip ko di istorya ni Napoleon Bonaparte. May sa isuna nga kangkeror. Nakangker nan ti aming nga luglugar kakabsat, malaksit iti Europe. Adamay sa nga lugar iti Europa. Nga saan na nga nakangker kakabsat, gaputa dadjay ni anat naganan. Nalipatak tinagan na. Kat, idikit kita na DJ Mapa, agsangit. Nga kuna na nga kasta, if not for this place, which is the place called Waterloo, no hangga po ka dito nga lugar kuna ni Napoleon, nakangker ko kuman iti si bubukil nga lubong kunana. Kukwak kuman, but not because of this place. Ni Satan, sakbay dinatay ni Apo Jesus, 4,000 years deta na nipo di Garden of Eden. Mano kakabsat nga taw-tawon, nga kilam-klamar ni Satan siya tao, ngam idinatay ni Apo Jesus kunana, nagbalegi ako man, kukwak kuman, ti aming nga parasot ti Diyos, ngam kapulaan ka deta Calvary. Dito nga lugar, this is my Waterloo. If to Satan, the Calvary is his Waterloo, to us, it is a wellspring of victory. Balegi kada tayo ti Calvary. Ti may sa dream ko kausat. Kat matuloy to kuman, dete Jerusalem turme. Ikararagyo, ta dedi na ituding nga ingifyo kada kaming, nga mapanagpasyar ije Israel, hananatuloy idi pandemic. March 18 ko madi-flight mi nga mapan Israel. March 15 mo diag lockdown. Ngam palubos ti Apo, matuloy ito kada ito September. Kat papastor ti kadwami, iti lead person kat ni Pastor Edwin Tan. Pastor. Baka ada kayo ti mayat nga umay sumurot, it is a trip of a lifetime. Tati kang runaan nga intay to kitang kat intay tuman agtakder, iyan takalbaryo nga kuna tayo. This is our place of victory. That's one of my dreams. Nga makatakderak to kumamot sa jay, nga kunak dito'y nga lugar nga naibisayot iti mangisalakan ko. Daytoy nga naabak ni Satanas, daytoy kamimot nga nagbalaygi.